Lakahini Jintong MSC constituency kaparlu umlaper along umlaper arat atum perang ke ame kipa. Nijang Karbiang long Jintong MSC constituency kaparlu patumi nipai prepo pre achiklo umlaper along setamenon kitaba elected ke lampang pre lapen ke plake doko ajo umlaper arat ningkang samse chikakla. Kedamtang ani Jintong amunir veksi MSC thulong chodji po alam tame alang letum laso puthak tame lampar bitulo ate madu amuni tame jongsi Jintong arat apan kanghon kelana thek Jintong arat akisung kachini thek lapen Jintong arat apan mesen kaching thor asai kedeng thek abang pulo thek roy lapen pehai vekji pusi perang ke amei along ningji lapen kedamtang ani news along Jintong pen lam ke klang alo ke rong po alam ke lam jongjong pusi pulo ate Karbiang long arat ta nahok a constituency penta thor long lapen abang pujong si mesen meet Jintong arat akisung kachini lapen kirap thek abang pulo te madu ta ki thorji apan cherap chitorji pusi perang ke amei along ningji. Pini kapai kemi pen letum ladak press meet letum ke hang nangkok alam the la pen alang letum phang kachuru kat channel apen ke news fast apen Karbiang long live apen aku Indian today news today alang letum phan churu lo the mane tum la son yak ding klong mane ne tum la son press release la son press conference tum ke pha long la ke non pini ke ceng silang le pusat chok la selang tum phan churu long tum ke wang ke paduk pen ajo ni la sia ko ne li ladak ke puji alam the la pehlo mangso press release ke phanang kok alam the bang ke press meet ne tum ke phanang kok alam the bang ke Jintong angkang pi along itu political situation one political non ke do bom la pen ke dam tang ko son malang so puthak ne tum chingki chethan kang tung do tema ke dam tang ningkan ingko isu selo SEC government pen api thu ana bangke ningkan ingko isu selo madin ningkan ko dolo bangsa puthak letum ladak keduk kisung alam the jethan kangtung tema ladak letum la son se theklong lo je kedam tang ali daratum mania phan ing honchom mania phan langset chom la son ta theklong amasi penangana tum phan bangke kelangpon petangre lason tanang dokoklo amasi lason sonali dara bangke ake hai angsong acari partia presiden pen chenglok MLA la pen CM atom la pen MP atom dana tum stami nona food a candidate bangke meet Jintong aphan kelangji la pen Jintong arat akeng pacar jab unji candidate la son se neng vai pinangi pusanang tum phan chuning relo atheke nile tum adak Jintong bangke pinanga nadi ma bangke border se kapuri la border kapuri border dalang li ke chelang thek la son ale dar nangji la pen ke ladak ke damtang pinanga tum kaningi alu gerong ta hopine gerong ta la alam ne tum pudam de ne tum ke pudam kang tung bangke Jintong arada phan pangrum pet kelang thek pangrum pet IC vet ke alang li paching thot pon thek la sonali dar ne tum phan nang ke toy nang ya phan sin nang tum phan chuning ri la pen na hok pen le nang toy sitame na hok pen le wang same Jintong arat phan kang hon ali dar nang ji phan chuning ri la pen na hok pen le nang toy sitame na hok pen le wang same Jintong arat phan kang hon ali dar nang ji la pen ke kedam tang bangke lietum phan ason ali dar atum kaninje la hetan letum arjulong lo kar bietum phan ason bang hor pen ok da chok mane tum phan development da chok la hai kani ta do la sila hai kani ke pasur pabadet je phan si lietum ning hang la sinon na tum yong si nang toy pame ali dar me et nang toy plonte lietum BJP party candidate bangke ke hai me pigi jongsi candidate jongsi chok che candidate ke toy protang te ne tum dak alang li kirem ponsi par efraji la sina tum phan pachini kang tum la pen ke ni tum non ladak kache thek long abinong ga bangke thedung akhe bangke dak ke thom akhe do chomang la pen ke Nepali Karbi do
la ana tum han sambe langli isiet aning isiet angthin isiet pen kelang pon thek ya phansi bor inang ya phansi na sonal dar sinang toy nang yi na tum phan chuning ri lo la pen ke non ke dam ta bang ke lang dam lok lodang te ang ton power ang ton akam pososo nang capture det a sistema bang ke ne tum nang ne la sona lidar ke nang ne chin thong phan business ason nang ki claim lidar ke ne tum nang ne la sin la son chin thong ka paching thoria candidate si nang to ye phan chuning ri kedam tang an la son SCR ni pen ching lok SCR ni a pen aphiat abang ke ne tum la son ka ching thur ta thelong le pinya tuwara sap sap sup ki hut la ke dolo setambe min chin thong arjon along e tum ki do ke dam ki sum thek tik la ke lang pachatang un e ke lang pachatang thek the jo ni pen sila sonang man lo athema e paradigm bang ke develop na yi hin bang hor ok na yi pu ja ka tum ka ba ka jo ni pen sila sonang se plang lo la se non ke wang ji a candidate bang ke chin thong ara ra phan ame thang akeng ka pachar jap ji alidar nanga to ye phana tum phan chuning rilo nelihin pen na tum ka du we rat don kar benglong arat la pen kar benglong arat pha ka chari pon bom CM MP la pen MLA buthang so konsensi MLA la pen ko Hamren district party president rohang sang lang tum phan ta chuning ri padi krim lo dan sini lam the na tum phan chuning ri pon lo kardom